Tere päevast! Minu nimi on Allar Veelmaa. Tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta riigieksami neljanda ülesande. See oli siis mõeldud laiale kursusele ja see ülesanne oli esimese osa neljas ülesanne. Nii et pange jällegi videopausi peale ja püüdke nii palju teha, kui suudate. Nüüd kui paus on läbi, näete, meil on antud funktsioon. Fx on 2 siinus x. Me peame nüüd joonestama siis graafiku, no õigemini küll me ega me ikka joonesta, vaid ikka skitseerime, aga olgu selle terminiga siis nii nagu on. See telestik oli selles ülesandes ette antud ja midagi paremat ma küll teile siin soovitada ei oska, kui tuleb lihtsalt leida väärtusi ja vaadake, kuidas need vahed on nüüd võetud. See vahe nullist kahe piini on jagatud, vaadake, mitmeks võrdseks osaks, nii et no, siin ma räägin küll, näitan praegu hetkel need arvutusi, et 30 graadise vahega me oleme seal võtnud, aga vaadake, näete, nullist kahe piini, keskel on loomulikult pii ja nüüd vaadake, seal on 6 võrdset osa, ehk siis iga osa väärtus on 30 graadi. Ehk siis pii kuuendik. Ja selle pärast on võetud ka arvutused siis üle 30 graadi. Loomulikult ma panen siin kirja need täpsed väärtused, aga need täpseid väärtusi ei saa ju siin graafikule märkida, no vähemalt kõiki mitte. Ja leian siis siinuse väärtuse ja korrutan kahega, mul on 2 siinus x. Märgin need punktid siia koordinaatteljestikku ja pärast seda on siis see kõige raskem osa, me peame need punktid nüüd ilusa sellise pideva joonega siin ühendama. Ja tõsin hoiatus siin, et ärge jumala eest ühendage need punkte joon lauaga. Ikka see vaba käega, aga üritame siis nii teha, et tuleks meil siis ühe perioodi ulatuses siis sinusoid, ilus sinusoid. Eks siinuse graafik. Ja nüüd see pilt on siin allpool ka toodud, näete, et see on siis geogebraga tehtud, et milline see ideaalis see pilt võiks välja näha. Loomulikult eksamides päris selline ta teil välja näe, aga midagi sinna kanti. Nii et näete ilusasti selline sujuv joon ja ei ole siin mingisuguseid selliseid teravikpunktega midagi. Ja ikka kirjutame juurde, et fx on siis 2 siinus x, loomulikult kui me eksamiteesse kirjutame, siis siinus x järel või see x sulgudes ei ole. Lahendame võrrandi. Võrrand on selline, nullist kahe piini, otsime lahendeid. Nüüd siinus pi miinus x, loomulikult taandamisvalemid teame peast, et siinus pi miinus x, ehk teise veerandi siinus on positiivne ja siinus pi miinus x on siis siinus x. Siinus pool piid, 1, näete, tuleb selline lihtne võrrand ära lahendada, siinus x on pool, ehk siinus x on 0,5. Panen kirja lahendi valemi, kui siinus x võrdub a-ga ja see a võib olla siis lõigus miinus ühest üheni, siis lahendi valem on näete antud ja üldlahend. X on miinus 1 astmes n korda pi kuuendik pluss n korda pi, n on täisarv. Ja noppime välja nüüd need eri lahendid, mis meile sobivad. Anname n-ile väärtseks 0, saame sobiva lahendi, n on 1, saame sobiva lahendi. Ja nüüd, kui võtaks juba n on 2, siis saame ka lahendi. Aga see lahend meile kahjuks seekord ei sobi, sest me otsime ju lahendeid lõigus nullist kahe piini. Ja kahe korral vaadake, see lahend läheb juba näete sellest lõigust välja. Nii et saime siis 2 lahendit, pi kuuendik ja 5 pi kuuendik. Ja rohkem neid ei ole. Nüüd kui me vaatame seda pildi pealt, näete, siis see pilt tuleks ju meil selline. Ja need lahendid saame me siis nende lõike punktide x koordinaatidega, eks ole. Nii et pi kuuendik, näete, on üks lahend ja teine lahend on siis 5 pi kuuendikku, nii et pildi peal on siis samad lahendid, mis me saime siis analüütiliselt ehk siis ilma jooniseta, nii et siis valemi abil. Vastus.
paneme vastuse kirja. Loomulikult esimene vastus on joonisel ja võrrandi lahendid on siis siin kirja pandud. Sellega on meie ülesanne lahendatud ja taas kohtumiseni.